Welcome. It's a new YouTube channel here. Chipani cha MCP chikufuna a President Chakwera adzayimire masankho mu 2025. Patadutsa nthawi yayitali akubisa yemwe adzayimire chipani cha Malawi Congress Party MCP pa masankho a mchaka cha 2025. Chipani chabwera poyera ndikuyankhula kuti mtsogoleri wa dziko lino pakadali pano Lazarus Chawera ndi amene chipanichi chagwirizana kuti adzayimire pa masankho akubwerawa. Wofalitsa nkhani wa chipanichi Ezekiel Ching'oma anayankhula posachedwapo kunena kuti komiti yayikulu ya chipanichi ya National Executive Committee NEC komanso mamembala ambiri a chipanichi akukondwera ndi mmene a President Chakwera akuyendetsa zinthu zawo mdziko muno, ndipo ndi khumbo lawo la anthuwa kuona a President Chakwerawa akupitirira kulamulira dziko lino kuti msonkhano wawo waukulu wa chipanichi womwe akuti uchitika chaka chammawa udzasankha mtsogoleri kukhala wochiyimira chipanichi pa masankho akubwerawa. Komatu a Alex Major womwe ndi wofalitsa nkhani wakagulu kena komwe kamazitcha kuti concerned MCP members komanso ndi phungu wakale wa dera la kumadzulo mboma la Kasungu anati mphamvu za National Executive Committee NEC ilipoyi zikutha pa 18 May mchaka chino, ndipo pakuyenera pachitike msonkhano waukulu womwe usankhe munthu wotsogolera chipanichi pa masankho a mchaka cha 2025. Iwo anati chipani cha MCP ichi sicha munthu mmodzi ayi, ndipo za yemwe adzayimire chipanichi pa masankho akubwerawa sakudziwika, ndipo ndi msonkhano waukulu wokha womwe ungasankhe munthu wodzayimire chipanichi. Akatu ndi koyamba kuti chipani cha MCP ichi chibwere poyera ndi kunena kuti chikufuna a President Chakwera adzayimire pa masankho a mchaka cha 2025, kumachita kuti anthu ena kumeneku omwe ndi mamembala a chipanichi mwawoka akhala akuyankhula mu misonkhano kunena kuti akufuna a President Chakwerawa kuti adzayimirenso. Komatu Ching'oma akuti komiti yayikulu ya chipanichi inakhala pansi ndi kukambirana kuti msonkhano waukulu wa chipanichi wosankha yemwe adzayimire masankho a mchaka cha 2025 udzakhala chaka chammawa osati chaka chino monga mwa malamulo a chipanichi. Iwotu akuti achita izi popeza ndi bwino kuchititsa msonkhano waukuluwo patangotsala chaka chimodzi kuti masankho osankha mtsogoleri wa dziko lino achitike, ndipo kuti masankho ali mchaka cha 2025 iwo wachititsa msonkhano wawo waukulu mchaka cha 2024. Aching'oma anatinso komitiyo ikakumananso akambirana za tsiku komanso malo amene msonkhanowo udzachitikire, ndipo anakana kuyankhulapo pa zomwe zimenezi zikutanthauza za ubale wawo ndi chipani cha United Transformation Movement UTM, ponena kuti amayankhulira chipani cha MCP osati mgwirizano wa tonse. Iwo anatinso ngati chipani sakubwelera m'mbuyo pa maganizo awo odzayima pawokha. Mu mwezi wa Julayi mchaka chatha, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Lazarus Chilima anausa mapiri pachigwa atabweretsa poyera dzina mwa zomwe anasayinirana ndi a President Chakwera ngati mfundo zomwe zimamanga mgwirizano wa tonse. Malingana ndi Lazarus Chilima, zina mwa zomwe anagwirizana ndi kusayinirana masankho achibwereza asanachitike ndi zakuti Chakwera adzalamulira temu imodzi, ndipo mu 2025 Lazarus Chilima ndi amene adzayimire mgwirizano wa tonse pa masankho a mdziko muno. Kufika lero a President Chakwera sanayankhepo kanthu pa zomwe Lazarus Chilima anayankhula mchaka chathazo, atafunsidwa kuti ayankhulepo kanthu pa zomwe Ching'oma anayankhula kunena kuti Chakwera ndi omwe adzayimire chipani cha MCP icho pa masankho a mchaka cha 2025. A Felix Njawala womwe ndi mkulu wofalitsa nkhani ku chipani cha UTM anakana kuyankhulapo kalikonse ponena kuti sangayankhule zomwe zikuchitika ku chipani cha MCP popeza iwowo mchiti awo ndi kuyankhulira chipani cha UTM. Katswiri wina wa zandale kuchoka ku sukulu ya ukachenjedwe ya University of Malawi a Gift Sambo anati zomwe chipani cha MCP chikuyankhula ndi kuchita panopa sizikugwirizana ndi zomwe anagwirizana ndi anzawo a chipani cha UTM pa nthawi yomwe ankakonzekera masankho omwe anawika a President Chakwera
pampando panopa. Kwa iwo akuti zinali zichionekere kuti zipani zomwe zinali mu mgwirizano umenewu zizatsata zonse zomwe anagwirizana pochitira zinthu limodzi, koma zaonekeratu kuti ndale ndi dyera ndi zimene zikuyikidwa patsogolo kumbali ya chipani cha MCP. Katswiri wina a Victor Chipofya anayankhulanso pa nkhani ponena kuti zomwe zikuchitika ku chipani cha MCP zomwe tchuliratu yemwe adzayimire masankho mchaka cha 2025 kumachita kuti msonkhano waukulu sunachitike, zikuonesa kuti ku chipanichi kulibe demokrasi. Iwo akuti akudabwanso popeza chipani cha MCP chili ndi constitution yomwe imanena kuti pa zaka zisanu zilizonse kuchitika msonkhano waukulu wosankha wodzayimira pa masankho. Ndiye zomwe aneneratu amene ena ku chipanichi akumufuna kudzayimira akudzitenga kuti. Ching'oma anayankhapo izi ponena kuti akuyembekezera aliyense amene akufuna kudzapikisana ndi a president Chakwera kubwera poyera, koma sakuyembekezera kuti alipo munthu amene adzagonjetse a president Chakwera ku msonkhano waukuluwo. Malamulo oyendetsera chipani cha MCP amanena kuti mu zaka zisanu zilizonse kuzisankhidwa komiti yayikulu yomwe idzigwiranso ntchito kwa zaka zisanu, ndipo mtsogoleri wa chipanichi akuyenera kukhala pa udindo kwa matemu awiri okha, zomwe ndi zaka 10. Pa ichi zikutanthauza kuti a president Chakwera sakuyeneranso kupikisana nawo pa udindo wa kuchipaniku popeza iwowa akwanisa kale matemu awiri ali mtsogoleri wa chipanichi, poti iwowa anasankhidwa woyamba ngati mtsogoleri wa chipanichi mchaka cha 2013. Komatu article 31 gawo 4 ya malamulo a chipanichi ikunenanso kuti a president Chakwera akhoza kuyimiranso temu ina yowonjezera, popeza iwowa anasankhidwa kukhalanso mtsogoleri wa dziko lino mu temu yawo yachiwiri yotsogolera chipanichi. Kuyambira mwezi wa Meyi mchaka chatha, akuluakulu a chipanichi ochoka ku chigawo chapakati ndi kumpoto, nduna za boma ndi anthu ena akuluakulu ku chipanichi akhala akumalengeza m'misonkhano yawo kunena kuti akufuna a president Chakwera adzayimirenso chipanichi pa masankho a mchaka cha 2025. Anthu omwe ena ndi monga spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanhala, nduna zachitetezo a Hale Mkandawire, komanso phungu wa chipanichi ku dera la Lilongwe Msinja a Benton Kuntsaira. Kuyambira pamenepa ubale wa zipani za MCP ndi UTM wakhala usali wabwino mpaka pano. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and